Yaipare hojik lopukta agoi jik poibilari bi ma kaubuki poinugi pokoron naji akoi hagodore ngasi ji malapum palsa kumsing lisingomga samri kunga nithoi poinugi kulumdoi ni panba sagun ji nimit mase ekta ji akoi poinugi pokoron tawba hagodore hojik aji poibilari bi ma ji ajik akoi jik matigi hagodore ajik karamba mafamda karamba akoigi lau ma ajik lau sangam amasigi karamba mafamda ajik haukobugi thoromje pangthokgodagi ajik lauri akoigi labukje ajik khali phaidomje karamba phaidomda haukogodagi ajik sine aina ajik khali ado itardi somjina sigi phaidomji si phaidomji to tom pan ta sini ko ana kona ji labukta haukobu matamda akoina haukobugi phaidomji akhanaba phaidomji karam hai matamda akoigi lauri kaptaba phaidom ana lauri kappa yade akoi pokoron tong matamda ana sigi labukji lauri kaptramina masi hojik pokoron tawba yare asida jing akibunda aisi labukta akoigi nungsu pana mage iromdani lejerije sini ajik pokoron tawba horgi ma pobila liga wai sanaba hogodore yaipare si ajik sini akoi jik pobila rimbi iba teret mang sida phammaga lere ajik je akoigi poinugi pokoron ngasi yaifaraba malaipam palsa kumsing resio samri kunga nithoi poinugi kunga nithoi ni panba koromit yaifaraba sagon sen masi nopok sidang san karba manan si khangungi makai phum tharak lan tholar mi ki matam ithak asimok thadene akoina jik pobilan bima kauribje akoi jik ada akoi jik pobilan bima lai jik ada lare kini akoi chari phak che asi silare che phak che akoi ge si sini ya akoi namu pong taibang li ngatani che lari jingje la bi la le kuto la ra da la por sing pot la ra bi la